Un geyser de agua caliente y lodo brotó en el patio de una vivienda en Ixtlán de los Herbores, Michoacán, con una abertura de 4 metros, así lo informó Protección Civil. El titular, Hammurabi Ramírez, explicó que tiene características de fuente termal, pero se requieren estudios para confirmarlo. Varios cerdos murieron al ser alcanzados por el agua hirviendo. Geólogos de la UNAM y de la CENAPREP evaluarán la zona. Autoridades acordonaron el perímetro y pidieron precaución ante la actividad hidrotermal. El municipio ya cuenta con un geyser turístico.